Ekikorwa eki kyatandikaho omu bwire bw'okushoma enkarara okwatandika shaaha mukaga z'eihangwe, abantu bagumize ngu bagyendere aha ndangamuntu zitari nkarara. Bwanyima y'okushoma enkarara, abakazi nikwo kuteera akaruuru, Kasajja Provia yatunga oburuuru 233 kandi Peace Birungi yatunga oburuuru 553 eki Peace atayikiriza kugira ngu tikyaburingaaniza. Akasajja yasingisa oburuuru 233. Prossy Akasajja yasingisa oburuuru 233. Peace Birungi owaayesimbireho aha ntebe ya Chairperson w'abakazi kandi akwatiire NRM ebendera yayanga kwikiriza ebyaruga omu buruuru ahakugira ngu abaateire akaruuru Ti ba seeru ya Rwebyihuro kandi na Registrar yaaba naagwera orubaju. Kwikirizana na by'akaruuru ako, eky'okubanza baatamu endangamuntu ziri feeki. Ekyakabiri, abantu abari omunda abu baashoma tibo baakateera baatahiramu kuriya abandi. Ekyakashatu, Registrar naagwera orubaju aine sayidi. Eki kyagyemesereza abandi abakwatiire NRM ebendera obuteesimba Kandi bakaruga omu karuuru bakugira ngu abateezi b'oburuuru baaba baguzirwe. Nka obaire ayesimbire aha ntebe ey'abakyara eya Vice Chairperson w'abakazi. Oburuuru ku twahika aha twamanya ebizibu ebirimu kuruga omu kutandika baaba nibareeta abaana abakozi abu baihire okwo kukora za Nakivale omu mabaara abaijire nyimwazo boona babareeta ngu barikuteera akaruuru. Aba abantu ahabw'okuba nikireebeka n'obu barikwenda baagira ngu tuze omu rayini hati bariya baareka aba bari aheeru boona bairuka baataaha nkahi omu kishaayi. Asiimwe Oliver owaaba ayesimbire aha ntebe ya Publicity kandi akwatiire NRM ebendera naagira ngu omubaro gw'abantu abaayehandiikiise gwasinga abateera akaruuru nikwo kuruga omu karuuru. Abayehandikiise endangamuntu tibo baateera akaruuru. Abantu omubaro gw'abantu nigukira akaruuru ak'abantu abahandikiise omu regisita. Kandi ekindi ekyakizire n'okureeta nanka n'efato egyo yoona, oburuuru ababaire nibahandiika abantu kutuukiza omu regisita bakaba baine sayidi. Abantu ba Rwebiihuro seeru twine obuzibu bwaitu nanga issues zaitu. Abantu ba seeru z'ezindi nibagyenda bareeta endangamuntu ba chairman ba movement baziiha omu seeru ezindi bazireeta bazitaasa omu register. Omu kugambaho na Provia Kasajja owayesimbiraho nka chairperson w'abakazi ahabwa Rwebiihuro Cell yahakanisa ebyagambwa agumize ngu abateera akaruuru boona n'abatuura ba Rwebiihuro. So abantu ku bahuriire omuranga ogu, abantu baakora ki? Baayehandiikisa boona n'ab'omukorano ogwo. Kwonka tihaine abantu barugire aheeru ngu nibaija kwehandiikisa omu. Abari omu mukorano orye nibo beehandiikiise. Mukorano ogwo ebaire etawuni mpango munonga, so abantu ni baingi. Boona abaabesimbire bakwatiire NRM ebendera nikwo kuzira kwesimba bwanyima y'okusinga Peace kandi abaaba besimbireho bakarabaho bataine kyakanisa. Ahabwa Tayari Western Susan Alinomukisa omuri Mbarara.